Esselamu aleyküm, aziz dostlar! Vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun! Tek Arzum Vatan programmamız siziñ hızmetiñizde er zamanki kibi. Bugünki misafirimiz, sevip saydığımız eski dostumuz, Rusiye ve Ukrainada armreysling, bilek, qol küreşi boyunca sport ustası Rasim Memet qardaşımız. Hoş keldiñ, Rasim qardaşım. Selâm aleyküm, nasılsız özüñiz? Aleyküm selâm. Yahşımız, çoq yahşımız. Selâm aleyküm, vatandaşlar. Selâm aleyküm, qırımtatar halqımız. Evet. Hoş keldiñ tekrar. Nasıl keldiñ, qardaşım? Yahşı kelip çıqtıñmı? Allağa şükür, episi yahşı keldim. Saba turdım, azırlandım. Evet. Bir bayrama kibik azırlandım tek siziñ peredaçañıza. Teşekkürler. Çoq sağ oluñız, çağırasız böyle bir peredaçalara, ne içün deseñiz, biz kibi adamlar media olmamaq kerek. Evet. Yaşlara bir primer ya da Evet. Evet, yani biz zaten niyetimiz odur Rasim qardaşım. Teşekkür ederim. Teşekkür bize ait. Yani sizi gibi gerçekten de böyle Yani sözün doğrusu bizim halqımızın, gençlerimizin de gururusınız. E, bütün burada senin yanında men bütün sportçularımıza, bütün, bütün yani bir tek bilek küreşi degil de, qol küreşi degil de, bütün sportçularımıza ve bütün halqımıza hem selamlar diyeyim, hem de muvaffaqiyetler diyeyim. Çünki niye? Gençlerimizin bir gençlerimize örneksiniz. Sport ta qadim zamanlardan kelip, qırımtatar erkeklerini daima meraqlandıra edi. Bugünki qaramanımız Rasim bey 1982 senesi Özbekistannıñ Yangiyül şeerinde doğdı. Balalıqtan Rasim küreşnen oğraşqan qarbabasınen ğururlanğan. O vaqıt sport ne olğanını da añlamay edi. Mektepke barğanınen oğlan beden terbiyesi derslerini sevip, episi mektep yarışlarında iştirak etmege başlay. 1990-ncı senesi Qırımğa qaytıp, yaş oğlan tornacılıqqa oqumağa kire. Oquşta Rasim çeşit sport yarışlarında iştirak etip, daa da büyük mukâfatlar ala. Bugün sportçı öz bilgileri ile balalarnen paylaşıp, olardan küçlü peyvanlar yapmaq istey. Amma buna baqmadan, Rasim bey qorantasına da diqqat ayıra. Halqımız her zaman Vatannı sevdi, Vatana qaytmaq istedi. Bizim de bilmek istedigimiz şeyler budır ki, Rasim qardaşımızın ailesi, kelip çıqışı, ne yerlerde oldular, ne yerlerden Vatana qayttılar, yani temelini bir tanıyıq dedik. Qarbabamlar, bitamlar episi Baydar dolinasından sürgün etildi. Aha, asıl u yerliler, e? Tamam, babam soylar, babam Taraf. qarbabaları episi Urkusta, Skeli, Skeli, Savatka, Aha. bütün Baydar dolinasına sürgün etildi. Aha. Qarbamlar, abiy qarbam, o Qırım, şimdi Krımpotrebsoyuz degen kibi organizatsiyada şey bir yırım köy içine, nasıl aytalar, büyük bir должность, o magazin, magazinleri nadsmotr yapadı ya da bir şey yapadı. Aha, Yüredi. Öyle adam edi o vaqıt. Tamam. O etraftaki köylerdeki bütün dükkanlara varıp oları kontrol ete edi yani, Tamam, öyle mi? Ey, ey. Aha, maşallah. Ve qarbam quşaq küreşte küreşe eken, uzun boylu, qarbam bir 90. Men kibi belki mazalı degil, o çoq küçlü eken. Aha. Bitam çoq aytadı, de bir tana yeñip kele, de, de bir şey yeñip kele eken, o vaqıt At arabada yüre ekenler, elli, yüz kilometre yüre ekenler. Küreşip. Küreşip yüre Qırım boyunca. Köy-köylerde, toylarda, bayramlarda, bezimlerde demek, öyle mi? Küreşip yüre eken. Maşallah. Abiy küreşçi lağapı bar eken o vaqıt. Abiy küreşçi. Tamam. Ha, sevgili dostlar, işte qarbabasına tartmış işte. Bu da bilek küreşi, qol küreşi. Amma bu demek ki, milliy küreş de o vaqıt. Milliy küreş, tamam. Tam milliy küreş. Buradan milliy küreşçilerimize de selamlar olsun. Aleyküm selam. İ niyere sürgün ettirdiler? Özbekistana mı? Niyere? Aileniz? Özbekistana Yangiyülge köçti. Men, no, men bilgen kibi. Belkim daa bir-eki yer vardır, endi evet. aqlıma yoq. Yangiyülde yaşadıq. Yangiyülden Qırıma köçtik soñ. Aha, öyleyse gel seniñ bir balalıq vaqıtlarıñı hatırlaysıñmı? Balalıq vaqıtlarından neler hatırlarsıñ? Özbekistanda yaşağanda, Yangiyül şeerinde, men yaşlığımda, yaşlığımda ifaq bir baladım, tek özbekçe laf ete edim, o zaman tatarca laf ete edim ve yaşlığımda babamdan çoq qatnaydım. O, Babañnen çoq yüre ediñ, e? Tamam, o, balabam, O şofördi, balaban bir maşna aydaydı, men beş kün çıqsa, men üç kününde işten, işten qatnaydım yanına. Öyle mi? Çoq sevedim qatnama. Yanına aladı meni. Aha, aha. Çoq, aqılıma çoq qaldı o. Ay, maşallah. Yani oğul bala, baba ile olur. Gerçekten de baba sevdası. Soñ böyle babañnen çoq böyle bir yaqın olurdıñ, babañnen çoq vaqıt keçirirdin, e? Babam böyle bir şey ögretecek olsa, çoq sabırlı adam edi. Bir şey, men de özümce, mına şimdi yaşları, demek, araba aydamay ögretmeye çoqsınıñ sabırı yetmey. Men babamdan onı aldım. Sabırlı, vot, naprimer, ögretkende çoq sefer, çoq da çoq, evet, tamam. A, maşallah. Çoqsı ona şaşa, sen sabırlı deysiñ, deyler adam. Bizim qorantamnıñ içinde episi, tamam, özbekçe ve tatarca laf etedi. Tatarcası içün Deseñiz, biz şincik de qorantamızda laf etemiz ve o zaman... Er vaqıt ana tili. Ana tilinde. Endi çete çıqsañ, qoşasıñ o rus laflarını, evde temiz tatarca qonuşamız. Evet. Onıñ içün... Ana ev qadını edimi, anamız? Tamam, a, çalışmaydı anam bir evde, babam çalışadı. Ve biz epimiz, ağamlar, tatamlar episi temiz laf etediler. Men de... Evet, çoq güzel. Nuriddin aka, men mektepe Qırımda keldim. A, Qırımda vardın, Qırımda vardım mektepe. Men bir eki aftaya keçe qaldım mektepe, kirdim mektepe. Birinci yarım yıl men üç-dört laf qoşadım rusçasını. Demek, temiz tatarca, qırımtatarca, qırımtatarca laf ete edim ve ocapçeler aytadı, bu bala ne vaqıt laf etecek, laf etip olamay, ne içün ögretiñ bunı? Çünki o vaqıt milliy mektepler yoq. Yoq, milliy mektep yoq. Burada, elbette ki, başqa tilde. Evde çoq qonuşadıq, tatarca laf ete edik ve Çoq güzel, çoq güzel, o çoq güzel olmuştır. Ve men mektep boyunca bir yıl keçken soñ Rusçaya çevirildim, ögrendim. Ögrendiñ. Özbekistandan köçkende biz birden köçmedik. Başta ağamnen tatam köçtiler, olar yarım yıl ya da bir yıl çoq zor edi ev tapmaq. Şimdi deseñiz, o vaqıt ev tapmaq zor edi. Ve olar ev tapqan soñ biz Vetana qaytacamız, azırlandıq, çoqtan azırlandıq. Balalıqtan er vaqıt ayta edilermi böyle Vatan, Vatan dep? Ana-babamlar aytadı, qaytmaq kerek, qaytmaq kerek. O, endi esimde Öylemi? çıqmazdan turadı. Em azırlandım men endi qaytmaya. Ay, maşallah, maşallah. İnşallah qaytacamız. Ve soñğı biz keldik, anamla ekimiz keldik ve tüştik Sarabuz qasabasına. Sarabuz. Gvardeyskaya degen köy. Birinci, ilk oraya geldiñiz. Tamam, tamam. Şimdi niyerde yaşaysıñız? Kene oralarda bir Orada yerde degilmi? yaşayıq, e, orada yaşayıq. Aha, aha. Soñ nasıl başlandı? Sen nasıl heyecanlar, vatana gelendeki heyecanlar? Men, ya, men yıfaq baladım, aqılıma ne qaldı? Babam iş qıdıra da, iş çoq zor edi ve bizim bolnitsamızda bir gruzovoy avto nemede işlemeye kirdi işe. Ve men er kün olmasa bir Özbekistanda kibi qatnaydım babamla. Er bir üç-dört kün babamla Haftada bir, kitedim eki, de. üç kün, Evet, üç-dört tamam. kün. Aha. Birinci, ekinci, üçünci sınıfta men aydaydım maşinayı, babam ögretti, men Ay, maşallah, özüm yüredim. maşallah. Sen aslında kelecekte kim olurum diyediñ, neye intile ediñ ve sport sende bu qol küreşi neden başlandı? Ya da başqa şeyden mi başlandı? Nasıl başladıñ bu sport? Yaşlığımdan babamlar muzıkal mektebine bergendi meni. Öyle mi? Men klarnet çalmaya vardım bir yıl. Klarnet? Tamam. Ay, bir yerden klarnet ketirseydik ya. Yoq, şimdi çalıp olamam. Amma men bir yıl qatnadım, demek, sluh est. Aha. Amma men bir yıl qatnadım, duydım bu Menimki degil. Menimki değil. Aha. Soñ bir yıl keçken soñ toqtattım men qatnamayı onda ve keçtim radio krujokqa keçtim. Demek men. Babamdan çoq qatnap, men şoför olacaqtım, demek, yolda yürecem. Elbette ki, bu da normal, babasınıñ Tamam, demek, muzıka değil, demire çekti meni, avto ve böyle. Ondan soñ radioğa kirdim, yarım yıl ya da bir yıl keçtim. Özümce men, muzıka da güzel, amma bu yürek taraftan çekmey meni o tarafa. Men, demek, ana-babam qatnattı meni, men vardım. Soñ toqtattım onı. Evet, amma muzıkayı demek ki, diñlemekni sevesiñ. Tamam. Amma o seniñki degil yani. Yoq, yoq, men. Hissettin. E, radio işi bu nasıl soñ devam ettimi ya nasıl oldı? Sporta nasıl keçtiñ? Nasıl aytayım, o yardım etti, endi yaşayış boyunca bir şey kerek yapmaya, özüm yapam men onı, demek. Öyle mi? Tamam, elektrikaya bir-eki, çoq degil, amma. Amma o da güzel ya, kendi içün, ailede. Sporta men nasıl keldim? Yaşlığımda, demek, sınıfta, mektepte küreşe edik, demek, dört-beş klass arası men birinci yer aladım. Öyle mi? Sen O, özümce. balalıqta da böyle... Yoq, mazalı değildim. Mazalı degil ediñ? Yoq, yoq, mazalı. Soñ, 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 birinci yerli ala ediñ. Demek, ders başlandı, biz küreşemiz. Oca bir şey dey, çıqıñ, oldı, toqtatıñ, biz toqtatmayıq. Demek, o bir azart da öyle. Evet, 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 aves. Aveslik vardı çoq. Ondan soñ, o sport değildi, o başta öyle oynay edik, balalar kibi. Soñ bir 24, 23 yaşını toldurğanda men agrouniversitette balalar ke, dedi, bir turnir, öyle bir universiada degen turnir. Çoq professional yoq onda, demek, iştirak etersiñ. Men yahşı dedim. Men o vaqıt tek demirnen oğraşadım, böyle trenirovalsa degen kibi. Armrestling boyunca bir şey bilmey edim, biledim masada. Eller qapana, öyle minimal, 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 bilgenim minimaldı. Soñ keldim ve dört kere yeñdim, demek, Yeñgen, yeñgen sayıla, eki kere yeñseñ sayıla, demek, ğalebe qazandıñ. Ve universitette bir çempion vardı, onı eki kere yeñdim, bular istemedi men yeñgenimi. Aha. Da, qırımtatar yeñecek, demek, olmaz. Üçünci kere qoydılar, üçünci kere yeñdim, dörtünci kere yeñdim. Soñ mecbur oldılar. Soñ, soñ, yahşı dediler. Mecbur oldılar. Da, tamam. Ğalebe orada, bir ilk ğalebeñ o mıydı seniñ? İlki. İlki de. Universitette. Tamam, universitette, agrar universitette ve o zaman men zatı bilmezdim böyle priyomları ya da... E, yani küçnen qazandıñ yani. Küçnen qazandım. Dört kere küçnen qazandım. Soñ bu turnirı kim çağırdı, o adam dedi, yahşı, Rasim, saña vererik, dedi endi ğalip. Amma gerçekten de, sevgili dostlar, halqımız, halqımız çoq yerde öz zenaatını, zenaatınıñ ustası, Çoq aqıllı, bilgili, faydalı olsa bile, amma özüni isbat etmek zorunda qala edi çoq. Ve bire beş isbat ettikten soñra o işini yapa edi, ala ediler, öyle şeylerden keçti halqımız. Bizim halq arta qaytmaycaq, ne içün deseñiz, biz mında özümizni körsetmek kerekmiz. Küçlü, aqıllı ve namlı olmaq kerekmiz. Ay, sağ ol, ay, sağ ol. Tek sportçı degil. Her işte, her işte, her dalda. Tamam. Evet, keçen sefer dedigimiz kibi, ve eñ güzelini yapmaq kerekmiz, doğru mı? Eñ ögde. Rasim, şimdi bir şey demek isteyim, yani asıl bir zenaatın senin, mesela şoför olmaq istedin ama şoför de olmadın. Yoq, yoq. Olmadın. Şimdi esas, buyur. Men mektepsen, mektep bitir, bitirmezden öyle tehnik professiya gittim. Demir, demek, demek tokarlıq, böyle bir demirnen oğraşmaq. Arada köremiz, içtimaiy bağlarda seniñ böyle demir işleriñi. Ha, tamam, mende büyük bir tseh evde var. Men, nasıl aytayım, men sportnen oğraşam, amma bu, bu da bir hobbi kibi. Sevesiñ bunı, bu şeyi, Çoq sevem. Demirden Demek, sportta demir, bunda da demir. Evet, doğru, doğru, doğru. Böyle hepsine küç kerek ya, Tamam, maşallah. tamam. Sen devamlı. Şimdi bunu söyle, qardaşım, bunu demek isteyim. Şimdi, eğer o yerde, universitette, eger ğalebe qazanmasaydın, seni o yeñseydi, o agrouniversitet dediñ ya, Dört kere yeñmeseydiñ, o seni hemen seni yeñseydi. Aha, tamam. Sen ne yapardıñ? Devam eterdim, daa çoq devam eterdim. Demek, İnat. O bir revanş degen kibi. Sen tek yeñseñ bir şey olmaz, sen boşaysıñ soñ. Aha. Seni yeñseler, soñ toplanasıñ ve Evet. küçüñni toplaysıñ ve azırlanasıñ daa. Demek, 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 bunı men seniñ bu fikriñi bilmek istedim ki, bugünki künde bildigimiz Rasim Memet qardaşımız, yani bugüne nasıl keldi? Demek ki, yeñilmekle qol qanadı tüşürmek olmaz, ruhtan tüşmek olmaz, inatlıq daa da artması kerek, öyle mi? Tamam, tamam. Hareket. Areket etmek kerek. Şimdicik yaşlar bir sefer, eki kere kele sport ve ya da bir şeye, boldurdım, vaqtım yoq, bir şey değil, bir şey değil, mana tapa, yapmaylar. Demek, tselüstremlönnost yoq. Ya da bir şeyi başlap soñunace yetecem, özüm, özümce, özümce men naz aytam, demek men başlağanda para yoqtı. Sportnen oğraşmaya. Bir kimse alıp gitmezdi, bir kimse aytmazdı var. Men özüm varadım, özümden, özümden varadım. Soñ yavaş-yavaş çevre-çetimne yaşları toplap, yaşları da qatnatmaya başladım. Saña baqıp, olarda da meraqları uyana, özünde de biraz olsa, ya? Özleri bile, men seçtim bile sportçılar arasında, yaşlar arasında eñ küçlü, eñ böyle atik soylarını Sportla oğraşmaya. Ve psihologiçeskiy azırladım başlarında bu, demek, tek sportnen oğraşmaq degil, özün içün de yapsınlar. Tek, tek diger memleketlere varıp küreşmese de, özün içün yapsın. Özü içün iç olmasa yapsın deysiñ de. Doğru, doğru. Eger kim istese zaten büyük sportçu olmaya niyet eter, ona kiter. Doğru. Amma hiç olmazsa Deysiñ ki, özü içün yapsın. Sağlıq içün. Sağlıq içün, evet, evet, bu da var. Sen ne yerlerde oldun ve nasıl böyle bir ustaları tanıysıñ, bilesiñ, böyle bilek küreş ustalarını? Çoq, çoq tanışım Qırım boyunca var, dostlarım olar, biz, demek, sbornıyden qatnaymız. Ukrainada çoq namlı sportçılar, dostlarım var. Qırım boyunca bu Hayser İbrişev, halqara sport ustası ve Ayder Alidinov, o da halqara. Hayser 65 ya da 70 kiloda küreşe. Ayder Alidinov 100 kiloda küreşe, o halqara sport ustası. Bular üçümiz biz qatnayıq. Maşallah, maşallah, maşallah. Ve daa çoq dostlarım var ve bir uzaq bir dostum var, Ferit Usmanlı, o Türkiyede, Alanya degen yerden. Ferit Osmanlı. Ferit Osmanlı, o nam qazanğan sportçı Türkiyede ve men ondan çoqtan tanıştım, 2007 tanıştım. O zaman o Özbekistan, Özbekistan memleketine halqaraya çıqqan. O da Ahısqalı türk. Tamam. Sen tanıştırdın zaten onı maña da. Doğru mu? Doğru, doğru. Evet, evet. Farid Osmanlı. Ona çoq bir selâmlar aytam. Ve, ve bu adam başta men birinci onı ondan laf etmeye başlağanda o zaman o dünya çempionı edi. Üç ya da dört kere çempion. Dünya çempionı Dünya çempionı. Maşallah, maşallah. Çoq namlı adam edi ve men oña ğururlanan ve onıñ içün çoq bir lafım var, amma o başqa. Evet, aytacaq çoq şey var o vaqıtta. Tamam. Öyleyse, Rasim qardaşım, buradan Farid Osmanlı, Ahısqalı, özü de bizim, menim baba tarafımdan, bizim, yani dostumuz, qardaşımız, özünden yüz-yüz körüşmedim amma, buradan oña Ve ailesine, seniñ yaqınlarıña, bütün dostlarıña, hepsine selâmlarımız olsun, muvafaqiyetler olsun tileyik ve her zaman böyle ğalebe üstüne ğalebeler qazanıñız her zaman olarnen beraber. Dostlar arttırmaq kerek. Sen dosta bir şey qazandırırsıñ, dostlar sana bir şey qazandırır. İşte bir-birlerini qazandırırlar işte. Seniñ de öyle dostlarıñ, öyle yoldaşlarıñ olduğuna çoq memnün olduq. Tekrar selâm sayğılarımız. Keliñiz şimdi Rasim qardaşımızın böyle sport hayatı olsun, kendi hayatından, böyle şahsiy hayatından bir levha seyir eteyik. Qırımtatar pelvanı Rasim bey bugün çeşit memleketlerde belli oldı. Ukrainada nam qazanğan sportçı toqtamayıp Qırımnı yüksek seviyede kötere. 2010 senesi Qırım çempionatına on insan alıp ketip, yedi mukâfat alıp keldi. Rasim bey Avropa çempionatlarına qatnap, er vaqıt sevimli Qırım toprağına qayta. С Расимом познакомились первый раз тоже на телевидении. Хороший, позитивный парень, добрый, сильный, как мы уже поняли. Ну, в этом, я уже думаю, все убедились, что был здоровый, приходил в зал всегда с улыбкой. Ну, то, что он и делает. Чтоб оставался таким же Расимом. Yıllarnen sportnen oğraşqan Rasim bey kelecekte de sportnen oğraşmağa devam etecekni arzu ete. Alınğan mukâfatlar qaramanımızğa tek küç ve eminlik qoşa. Bu levhayı azırlağan ve iştirak etkenlere çoq sağ oluñız. Evet, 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 sağ olsunlar, çoq güzel. Biz de memnun olduq, sağ oluñız. Biz insan olaraq da, bir sportçu olaraq da, böyle desek, her zaman bir örnek olmaya çalışmaq kerekmiz deysiñ. Yani Seniñ hayattaki istekleriñ ve ileriye göre planlarıñ nasıldır, Rasim? Neler tüşünüysiñ sen? Yaşlığımdan böyle sportsmen demek, sportçı, temiz sportçı olacaq demedim men. Ne içün deseñiz, men bilmedim ne olacaq. Ve başlağanımdan niyetim var özüme, özüme ve yaşlarımıza episine diger memleketlerde nam qazanmaq. Demek, büyük bir komandada varıp, ğalebe qazanıp, Qırıma kelip, Vatana, demek, bizim içün ğururlanılsın episi. Evet, Episi körecek, qırımtatar vardı. Öz taraftan biz ne yapıp olğanımız yapamız endi. Evet, evet. Toplayıq balaları. Qırımtatar halqımızda çoq yaşlar, namlıq yaşlar var. Oları, demek, şeerlerine, köylerine çıqarıp, olardan, demek, sportçı ve de tek sportçı degil, amma böyle bir güzel bir insanlar olsun, demek, Qırım, Qırım boyunca bizi tanısınlar er bir yerde. Ay, maşallah, şimdi burada bir güzel dediñ de, gerçekten de, sevgili dostlar, köylerde yaşayıq, kimer yerde öyle inkişaf etmek biraz qıyın olabilir, amma, işte, Rasim qardaşımız çoq güzel dedi, öyle gençlerimize, istidatlı gençlerimize fikir vermek kerekmiz. Oları tartıp da, olara yol verip, olara destekçi olmaq kerekmiz. Bu, elbette ki, bir tek sport taraftan degil deysiñ, ya? İlim, bilim, her taraftan, bütün mesleklerde nasıl onıñ neye istidadı daa küçlüyse, o taraftan inkişaf etsin deysiñ yani. Bir yıl ögüne men böyle yolda keçedim, toqtadım, büyük sport kompleks Rodnikovoye qasabasında. Orada işe kirecektim men. O vaqıt iş, işten bir problemdi. Ve işe kirdim, büyük bir sport kompleks, orada serbest küreş, boks, büyük trenajör zalı. Evet. Oraya kirdim işe, Endi bu adam çoq para ve küç oraya qoydı. Ne içün deseñiz? Yatırım yaptı. Kimdir o adam? O, Osman degen bir adam, o, büyük bir kompleks yaptı. Selâmlarımız olsun. Maşallah, maşallah. Oraya, demek, orası boş, nefes almaq çoq yer var. Şimdi gençler... Keniş yerde, keñ yerde, yani rahat. Keñ yer, çoq yaşlar oraya qatnay. İfaq balalardan başlap büyükecek. Episi qatnay. Orası çoq qolaylı yer, ne içün deseñiz, çevre-çet araba qoymaya ya da bir şey qoymaya var ve onıñ yanına daa büyük bir, demek, kompleks qurula. Qısmet etse, daa, daa çoq onda adam qatnaşacaq. Qatnaşacaq. Ay, maşallah. Halqımızdan çoq, çoq baramı anda? 70% aytsam. Ay, maşallah, ne güzel ya, ne güzel. Öyleyse, Çoq qatnaşa, çoq. Yani oraya davet etesiñ yani, buyursınlar. Kelsinler adamlar, bom, bom-boş demek aytmam, ya da kelseñiz, yanıñıza adam alıñ, demek, Evet, bir, evet, bir, evet, bir evet. birimnen kelmek Yani olmaz. imkânlar çoq, imkânlar çoq yani. Çoq. Keniş yer. Rasim, gerçekten de bunı güzel dediñ. Öyle yerlere gençler de varsın ve. Babalar da varsın yani, beraber, oğulları ile beraber, sağlıq içün kerek. Alla razı olsun, böyle bilegiñe, yüregiñe quvet. Sağ ol. Ve buradan kene deyim, aileñe, anamıza da, o teyzemiz var ya, Bağçasarayda ya o, ona da, bütün yaqınlarıña, hepsine selâm, sayğılarımız olsun. Ellerinden öperik. Ve aileñe, balalarıña, hepsine sağlıq, selâmetlik tileyim. Sağ ol, Alla razı olsun. Her vaqıt böyle küçlü, sağlam ol, sağlam olayıq. Geldigiñ içün soñsuz teşekkür. Sevgili dostlar, mına, işte, sportçularımız, onlardan birisi, bilek küreş ustası Rasim Memet biznen oldu. Siziñ adıñızdan da teşekkür eteyim. Devam, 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 qardaşım. Allah razı olsun. Böyle bilek her zaman küçlü olsun. Sağ ol, sağ ol, Allah razı olsun. Evet, cümlemizden tekrar körüşmek üzere deyim. Allaha emanet oluñız. Sevgili dostlar, siznen de körüşmek üzere deyim. Sağ oluñız, var oluñız.